Ia, oven dal·ao tariman·engjok da·alde. Ia. On ka·e donachenga, preheat ka·achenga. Ia kg 3-na dokjok. Dakeming. Bag ka·angaignok. Da·ode ia manimangni oven-osa, an·tangni oven-de chona, chingni oven-de. Iade dal·a, ge·gniko chakranaigenkon. Tao skiniataignok da·o. Ia. Dokarangkode mesokatjajok anga. Ia. Da·o bag ka·angaignok. Ia bosturangkode anga mitamkode ra·baa, an·tangniko ia cake tin-rangko ra·baa. Mitamde ianon donga. Mitamkode an·tang ra·bajok. Songchiko. Ia, chakama chakja. Ge·gnikora skate nina. O, chakaia. Angni oven-de ia ge·gniko chakja. Namaijok. Ian timer 30 minute-rangona donatengjok. Dakemna ian rod on ka·ma kosako on ka·jok. Ia temperature-ko, heat-ko 180-ona donatjok. Ia, bag ka·jojolatengjok. Dakeming cha ringataignok ia. Chaba ka·sina. Teng·atna aratjok. Nike ringata huia. Mi cha·jaha, mi cha·na aratengjok. Galda na·tok song·achim. Rimila. Bi·sa dakaia. Cha·na rangan changja ga·ake cha·ata. Ia minilkoba cha·engjok, cha·akon cha·a, cha·pretari dongaengjok. Cake-ba mamingan dakkusa. Balwa nangba. Selfie ta. Okajok. Cake intao man·jok mesokataigenok na·songna. Aratplengjok. Colour gitchak chak dakbaengjok. Da·o iako skatna nangkugen, ia minani ja·man, iani ja·man aro doktaikugen. Haida kg 6-rang gapinaba dongakon. Bag ka·na nanga, gimik. Gitchak gitchak dakbaengjok, minbaengjok. Kosakni rod-ko on·katanga. Kosako gitchak gitchak dakjanigimin colour. Ua rod gitchak gitchak. Kosakni rod-ko ia light nikatenggen na·song. Ia, ong·regenok. Ia ka·ma rod-ko anga ka·machi name maibaengka nimna ka·mani rod-ko on·kata ua nikatenggen na·song. Jrangako. Dikimna ong·aigenok, bikotaigenok iako. Ding·asa. Uakoba bikotataigenok ian. Ia bikotatengjok. Ka·sinate donchenggenok iakode. Ia, bag ka·manjok. Batamkode, da·o ia doktaigipani ia. Dakeming ia tiffin-ni minkujaenga. Ia gangko baenga da·osa. Ia. Da·ode ian last bag ka·jotna nangaigenok. Ia ge·gittam chaka, ge·gittam chona mingde ge·gittam chaka. Napsan skataijok, ian minengjok. Kg 6-rang gapgenkon taria. Ian ke ong·jok ta icing ka·ako anga na·songna mesokatna gita man·jawajok. Da·ode ian birthday-ni salosajok, mijalon cake tarie dona attamo. Icing-rang ka·e dona, indiba na·songna mesokatna gita man·janajok. Intamo photo-rango na·song niangaibojok. Dikeming ian da·o balloon-rang sitokengjok. Tarina gita decorate iano hall-o. Dikemna ma, ian song·gipa song·engjok. Dikeming do·orang taritokengjok. Dikeming ian manini abi, angni burani, abigipani bi·sani birthday mo. Dikemna una anga cake tarina Turaona re·baa. Dikemna tariarangode mesokatna name man·jaengjok. Dikemna video-ba name ka·rikna man·ja. Da·ode ian birthday girl nono, burani namchikgipa. Dikemna burade i·bana man·skaja, nokchi donbaskajok, anga i·baskajok, cake tarina nimna. Mande dongja nokchiba. Dikemna an·tangde ian cake-on busy ong·aia, cake ratima dakerangan. Photo-rangba ka·e video-ba name ka·na gita man·ja. Ian cake ratimengjok an·tangan. Uan photo-rangko, video-rangko niangaibojok. Short short dake bang·a bang·ja mesoktimataigenok. Uan cake tarina mancha re·baia angade. Dikemna ian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Sneha. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, Sneha. Happy birthday to you. Ian cake-de angni tarigipa, dikemna name mesokatna gita man·jajok. Dikemna ian nononi ripengrang cake cha·tokengjok. Ian nononi gift-rangko mesokatenga, bang·a bang·ja, kuliarang bikotarangkode mesokatjajokba, bia an·tang bikotgen, dikemna wal chipaijok ian. Dikemang chinga last maniming photo-rang ka·e rokua na·songna video-rang ka·ako mesokatgen, ka·dingemna, an·sengemna. Ian burani abegipa dal·batgipani, ian bini bi·sa. Nomlan chol·asa, silkuenga manigipaba. Maiko? Ka·ding. Manisa ka·dinge ring. Nikja silaenga tip top. Photo-ba bang·e ka·jok. Ka·jok, ka·jok bang·e. Walo dak. Aha, ka·jajoka. Sile ka·e on·jok. Dikemna wal 10-11 bajirang ong·pilengjok. Manderangde re·angtokjok, neng·jok. Dakpile kam ka·ade ong·jachim an·tangde, indi bangba neng·goka dakaijok aro soldiba man·bana am·engjok ian. Manderang dongjajok da·ode. Sera berakode maiko niaijok. Cake-rang ja·ani maimarangan donga rongjok. Sera berasajok. Iako knalo pringni tarie nibojok. Neng·aignok. An·tangde video-rangba nameba ka·rikna man·jajok, photo-ba ka·rikja. Dikemna ian cake-rangkon busy ong·aijok, cake ratarangon. Dikemna na·songna mesokatnaba name man·ja. Dike ian da·ode wal 11-ba bataengjokon. 11:30 ong·aengjok, mande dongjajok. Da·ode phone charge ka·e donaignok. Dikemna ripengrang, uan video-de ianon bon·ataignok. Sa·rani obostarangkode mesokatjajok, na·songna mi cha·arangkoba mesokatna man·jajok. An·tangni mi cha·arangkoba, gipinni cha·arangkoba na·songna mesokatna man·jajok. Dikemna kema ka·ebojokmo video-on. Dikemna nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.